Hello and welcome back to Ongbin YouTube channel. Ning arong parpiklo, pini puthot nanglitum pen puthot ilitum arat jimumang chethek thulong apot lapen ke neli ning thelo nanglitum kadokave tame pun phan nangpu. Lasi non pini neli labangso video kebanai abang ke isi prank jai ason athe neli ning arong parpik anlo, athe labangso nanglitum nangkelangdunbom labangso a video hai hai kebanai kachepaduk ale pen hedi mane ale mane ale system lo, mane pini an abang ke isi angthek kachelong ason lo jo. Lasi kadokave ta labangso a video mate labangso channel along nang subscribe dun atum aphan an, lapen ke nanglangdunver atum aphan an ta ning aklong pen akero pi parpiklo lapen ke ning chingsampiklo. Lasi a video kopi abang ma lale non ke langdamlonang. To tangte non ke la video kevan alamthe abang si hedi lale langdamlonang. Lasi non nanglitum aphan paklangpo, ajir dingklui pen neli labangso AdSense logo AdSense pu apot ke apply dun, pini an ke longchitlo lapen ke neli ta ingpu pelang athe nanglitum pen pensi klemrappet ateng lo, mane neli video nelitum neli kalilo, nelitum ajirpi jirpo lapen ke nang neli along nangcherapdun atum ta dolo. Lasi laso angbong pen nanglitum ta, nanglitum jongsi nanglangdunde pusonte mane lason neli mane ning kethedam, kachethedam avedetji lapen ke nanglitum jongsi nanglangdunde pusonte neli ta lahai a video selamdedetji. Lasi pini a video abang ke jo la Google AdSense pu henlo, ajir dingklui pen lo neli ke apply dun lapen ke pini an ke longchitlo. Lapen neli ta hekdamdelang athe ilitum kadokave ta theklong prong nangji lapen neli lason experience abang ke longle pinlang Google AdSense along hedi. Google AdSense along arlo kopi pisi nangtokdun ma lapen ke kopi koson ahormu si doji ma pu neli non anta thekdun longle pinlang. Inut banghini video along ke thekdun longlo sitame emethang along experience abang ke avelang, lasi non nanglitum pen pen langdamrappet lonang. Non langdampo, nanglitum ta nanglangdun non. Lasi non ke ladak archung koksi thekpo kadokave angno. Lasi lahenlo Google AdSense abang ke neli hedi mane alam ta masapso lason clerk le hoi jalo jo. Kove chure nangnak jat he. Thekthelang, lasi non hekdam hekpon ne nanglitum angno si. Lapen ke kopi kosonsi kedo ma mane penang an atum la neli channel along nang subscribe dun atum ta hedi. YouTuber kacheman atum dopik an, lasi ning thelo nanglitum ta mo lasonsi mane jongsi longlelang pulo tangte lasonsi nanglitum ta longpo. Lasi non neli hekdampo jo. Dak ketok abang ke dak abang hedi ha. Remove side edges first pu mati di. Lasi lasi hek prang jo. Oi. Mane abang ke. Kopi lo. Oh, ne matha abang ke di arlo kopine a letter ason doji ma pu avedet jo. Lason ladak masi la full side abang ne hekthelang matha. Kopi chonghoi ma pu la. Choro parpiklo. Kadokave aphan ta nanglitum nangcherap nangchipudun pen ajo. First ke anung si nangpaklang prangpo de. Anung nat ke lahenlo lapen ke angno abang ke, angno abang ke la pin number abang ke pabin check bide masapso abang ke. Lahenlo jongsi nanglitum ta hedi la neli channel along nang subscribe dun atum ta YouTuber nonsi kepangcheng lang pulo tangte mo nanglitum ta lasonsi longpo. Lasi non lang pame non. Hala a number abang hedi opposite side si dokok thai. Athe neli selfie anat pensi hedi, front anat pensi camera ke-en mati di. Lasi lahenlo ning arong parpiklo. Lasi ansose nanglitum nang support dunbompo pusi neli ning the parpiklo lapen ke ladet pen tangte kopi koson pu ne keklem nangji lahai neli mane aphrang aphan di kelangdam avepinlang. Lasi ning thelo nanglitum angbong ladak neli channel along kedo atum jongsi kelongtang atumlo lapen ke experience kelongtang kedotang atumlo pulo tangte nanglitum nangthan untha. Mo chethan mon siroi nang he, neli ta neliphan la mane non kepangcheng ni atum aphan an abang ke nang arju pulo tangte neli ta thanpo. To tangte pini avideo abang ke lahenlo, mane interesting avideo ke kali. Tame nanglitum aphan ke interest tahailo, nanglitum ta mane neli ning aronglo pule tangte ansose si neli ta video bonai ponpo mati dei. Lasi ansose ta kepame ponji aphan ta bor-i ponpo pusi mane nanglitum nangkelangdun atum ta asapso mane ning karong mate ning kangsam mate prekchet chet asonsi nangtheng longpo. Lasi kadokave nangcherap nangchetudun akorte ingjir atum aphan ta akero pi parpiklo lapen ke la YouTube developer atum aphan tame akero pi parpiklo. Lapen kevangjilang ta neli ansose si klem ponthupo pusi ning chepathik ponlo. Lasi pini avideo abang ke lahenlo. Mo next avideo along le hedi ako ilitum kadokave ta chetong thunang. Lapen jongsi nanglitum labangso video kelang bom atum ta mane nanglitum labangso channel jongsi hedi subscribe kelang pule tangte nanglitum subscribe ik tha. Anlote nelitum ke-upload aling avideo ta nanglitum nangtheng along phitphitpo lapen ke ning thelo nanglitum nang support dunpo nangcherap dunpo pusi. Lasi to tangte pini aphan ke la-anchotlo. Mo avideo kaprek nang de ilitum kadokave ta chetong thunang lapen ke kadokave ta dome thakme.